Ora da, croeso i'r Gwasanaeth, nawr Llith a Charolau. Mae'r naw yn mynd gyda'r Llith, dwi ddim yn mynd gyda'r Carolau. Mae'n hwy'n y nawr Carolau. A ddechrau ni trwy ganu beth wi erioed wedi ystyried y garol fawr, sef Emyn 472 o Deied Pob Cristion. Wel, am y gwasanaeth sydd gyda ni y bore yma,
Mae'r rhan fwyaf ohonoch chi yn gwybod erbyn hyn, achos ni wedi nghlywed i yn dweud hyn o'r blaen. Nid gwasanaeth a luniwyd yng Ngholeg y Brenin Caergrawnt yw hi, ond gwasanaeth a luniwyd gan yr esgob Benson, esgob cynta Trwro. Sy'n ni wedi dweud esgob cynta Trwro, ond oedd y hen esgobaeth wedi canoli ar Carwysg, ac oedd y cyfan o ddyfnaint a Cernyw o dan Eglwys Gadeiriol Caerwysg. A wrth gwrs, mae hynny braidd yn bell o'r rhannau pellenig o Cernyw. So, yn y oes Victoria, fe greuwyd esgobaeth newydd, esgobaeth Trwro, a Eglwys Gadeiriol newydd, pryd hynny, yn Trwro. Ac oedd Benson yn gweld bod y Cernywyr sydd, maen nhw wrth gwrs yn Gymru, yn yr hen amser, oedd yn cael ei adnabod fel Gorllewin Cymru, fel oedd yr ardal rhwnt Glasgow a Ceswick yn cael ei nabod fel Gogledd Cymru. A mi'n cymryd fod Cymru wedi cael ei nabod fel Cymru, ond hynny fe. O'n nhw yn dwlu ar ganu, a nhw'n cael canu lot yn fwy yn y capeli Wesleyaidd. Ac oedd y Benson am ennill pobl yn ôl. Felly, fe luniwyd y gwasanaeth yma gyda lot o ganu ynddo fe i ddenu y Cernywyr nôl at yr eglwys wladol. Ac yn wir, mae'r ffurf gwasanaeth yn daith ysgrythurol a diwynyddol ynglyn â hanes pam ddath Iesu Grist i'n byd. A wrth gwrs, dyna beth ni'n dathlu. Ar fore Sul yr Advent. So, gawn ni weddio i ddechrau. A ar fore Sul yr Advent, mae'n hyfryd i ni fod yma i baratoi yn hunan i glywed unwaith eto neges yn yngylion. Cawn fynd i Fethlem yn Ynglonau a'n meddyliau i weld yr hyn sydd wedi dyfod, a gyda'r bugeiliaid a'r doethion i addoli'r baban bach a'r luniau Mair Wiwlan. Cawn darllen a sylwi ar yr hanes yn y gair am fwriad cariadlon Duw ar ein cyfer, ddyddiau cyntaf yn hanefyddiod hyd at amser yn gwaredigaeth gogoneddus, a ddaeth atom trwy'r plentyn sanctaidd. A gyda'r holl saint ar y llawr ac yn y nef, gadewch i ni wneud i'r crwys ddiasbedain a'n hemynau a'n carolau. Ond yn gyntaf gwyddion dros anghenion y byd i gyd, byd Duw, am heddwch ac ewyllus da ar draws y ddau ar oll. Rhywbeth sy'n bell iawn ohono ni ar hyn o bryd. Am lwyddiant yn efengil yma yng Nghymru. Gad i ni gofio ar radeg hwn yw ei enw ef, ar radeg hwn yn ei enw ef, y tlodion a'r diemgeledd, a rhai sy'n o'r yn ewynog a'r gorthrymedig, a'r ffoaduriaid rhyfel, y cleifion yn gorfforol ac yn feddyliol, a'r rhai sydd yn galaru. Yr unig a'r rhai heb neb ar y ddeiar i'w caru, yn hen a'r rhai bach, a phawb yn adydynt yn gwybod am gariad ar arglwydd Iesu. Offrwm yn moliant ac weddiau hyn yn ostynedig ger bron orsedd gras, yn y geiriau a ddysgwyd i ni gan yr arglwydd Iesu ei hun. Ain tad, yr hwnwyt yn y nef, sanctaiddio dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis ar y ddeiar, felly yn y nef hefyd. Gyda i ni heddiw ein bara bainyddiol, a maddau hi'n dyled, fel y myddaion innau hi'n dyled. Awn ni mlaen at y garo cyntaf. Rome,
Genesis pennod 3 adnodau 8 I 45. A chlywson sŵn yr arglwydd Dduw yn rhodion yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig olwg yr arglwydd Dduw yn is coed yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn a dweud wrtho, "Le rwy ti?" Atebodd yn tai, "Clywais y sŵn yn yr ardd, a conais oherwydd y mod yn oeth, ac ymguddiais." Dywedodd yn tai, "Pwy a ddwedo wrthi dy fod yn oeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren gorchmynais I ti beidio a bwyta ohono?" A dywedodd y dyn, "Y wraig arwddais ti fod gyda mi, a roes I mi o'r ffrwyth y pren a bwyteais unai." Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y wraig, "Pam y gwneithos ti hyn?" A dywedodd y wraig, "Y sarf am twyllodd a bwyteais unai." Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y sarf, "Am ei ti wneud hyn, rwyt yn fwy mellygedig na'r holl wisdeilod gwyllt. Byddai'n ymlusgo ar dy lor ac yn bwyta llwch holl dyddiau dy fywyd." Gosodaf elyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a had hithau, a bydd ef yn ysigo dy ben di a thitha'n ysgigoi sawl dy lef. Dywedodd wrtho dda, "Am ei ti wrando ar lais dy wraig a bwyta o'r pren y gorchmynais I ti beidio a bwyta ohono, mellygedig i'r ddeiar o thachos, drwy lafur y bwyteu holl dyddiau dy fywyd. Trwy chwys dy wyneb y byddi di'n bwyta bara, hyd o'n I ddychwelir i'r pridd, oherwydd ohono ys gymerwyd. Llwch wyt ti, ac i'r llwch y dychweli." Genesis pennod 22, adnodau 15 I 19. Ac angel yr arglwydd a alwodd ar Abraham, yr ailwaith o'r nefoedd,
Ac a ddywedodd, I mi fy hun y tyngais, medd yr arglwydd, oherwydd I ti wneud y peth hyn, ac nad ateliais dy fab, dy unig fab. Cans bendithiaf di, ac amlhaf dy had, fel sir y nefoedd, neu fel y tywod ar lan y môr, a had a feddianna borth ei elynion, Print off that thing I sent. ac yn dy had di y bendithir holl genhedloedd y ddeiar, oherwydd I ti wrando ar fy llais I. Wele causa. Y trydydd llith, fel ei gwelir yn Eseia penod 9, geni bachgen. Y bobl oedd yn rodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew, a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned I ni, mab ar oed I ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe gelwyr cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd I lywodraeth nac ar ei heddwch, I orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder. O hyn a hyd byth, bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn.
Eseia, penod 11, 1-4 a 6-9. O'r cyff a dewyr i Jesse fe ddaw blagurin, a fe dydd gangen o'i reiddau. Bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys yno. Yn ysbryd doethineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ymhyfryda yn ofn yr arglwydd, nid wrth y hyn a wel y barna, a nid wrth y hyn a glyw y dyfarna, ond fe farna tlawd yn gyfiawn, a dyfarnau'n uniawn i rai anghennus y ddaiar. Beter ei ddaiar a gwialen i enau, ac a gwynt ei wefusau fe ladd y rai drigones. Bedrig y blaidd gyda'r oen, fe orwydd y llewbart gyda'r myn. Bydd y llo a'r llew yn gydpori, a bachgyn bychan yn ei arwain. Bydd y fiwch yn pori gyda'r arth, a llydnod yn cydorwydd. Bydd y llew yn bwyta gwair fel ich. Bydd plentyn signo yn chwarae wrth dwll yr asp, a baban yn estyn i law dros ffair wiber. Fe nawn drwg na'r ddifrod yn fy holl fynydd sanctaidd, gan fel y llaenw dyfroedd y môr i'r ymlaen, felly llenwyr y ddaiar a gwybodaeth yr arglwydd.
Llith 5, hanes Gabriel yn cyfarch Mair, o benod 1 yn Efengi Lyc, gan ddechrau ar adnod 26. Ac yn y 6ed mis, yr anfonwyd yr angel Gabriel, oddi wrth Dduw, i ddinas yng Galilea a'i henw Nazareth, at forwyn wedi ei diweddio i ŵr a'i enw Joseph, o dŷ Dafydd, ac enw y forwyn oedd Mair. Yr angel a ddaeth i mewn ati ac a ddywedodd, henffych well, yr hon a gefaist ras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyt ymhlith gwragedd. A hithau pan ei gwelodd a gythryblwyd wrth ei ymadrodd, a meddylio a wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. A dywedodd yr angel wrthi, nac ofna, Mair, canis ti a gefaist ffafr gyda Duw, ac wele ti a gaif ei chiogi yn dy groth, ac a esgori ar fab, ac a elwi ei enw ef Iesu. Hwn fydd mawr, ac a elwir yn fab y goruchaf, ac iddo y rydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa ei dad Dafydd. Ac efe adair nasa ar dŷ Jacob yn dra gywydd, ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. A Mair a ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn gan nad adwain i ŵr? A'r angel atebodd ac a ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf ath gysgoda di. Am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ohonot, a elwir yn fab Duw. A dywedodd Mair, wele, wasanaeth yddes yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di, a'r angel a aeth ymaith oddi wrthi.
Y chweched Llith, Lyc penod 2, adnodau 1 i 7. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Awgwstws i gofrestru'r holl ymerodraeth. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Ngalilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymoddef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty.
Y seithfed Llith, Lyc penod 2, adnodau 8 i 16. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad, yn gwarchod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, a dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llunefol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliad ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ar gyfer heddiw'r boren faban bach, y ganwyd grifin Jesyn faban bach. Y cadarn faif o bodra, y deflwr gynta'r seinia, yr iawn gyda'r galfarian faban bach, yn signa bron Marian faban bach. Gaid miwio flwres eisiau. Yr 8fed Llith. Mathew penod 2, adnodau 1 i 12. Ac wedi genir Iesu ym Bethlehem Jwdea yn y ddiau Herod Frenin, wele, doethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedid, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Ond pan glybu Herod frenin, ef e a gyffrwyd a holl Jerusalem gydag ef. Ac wedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl,
Efe a ymofynodd a hwynt pa le y genid Crist. A hwy a ddywedasant wrtho ym Methlehem Judea. Canis felly yr ysgrifennwyd trwy'r proffwyd. A thithau Bethlehem tir Juda, nid lleiafwyt ymhlith tywysogion Juda. Canis ohono ti, y daw tywysog, yr hwn a fugeiliaf ym mhobol Israel. Yna Herod, wedi galw y doethion yn ddirgel, a'i hwlodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosasau y seren. Ac wedi ei danfon hwy i Bethlehem, efe a ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffoch ef, mynegwch i mi, fel y gallw i fynnau ddyfod, a'i addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin a eithant, ac wele y seren a welsent yn y dwyrain a aeth o'i blaen hwy. Hyd o'n i ddaeth hi a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen ychasant a llawenydd mawr dros ben. A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda mair i fam. A hwy a syrthiasant i lawr ac a'i haddolasant ef. Ac wedi agored ei trysorau a offrymasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Ac wedi rhybuddio hwy gan Dduw trwy freuddwyd, na ddychwelent at Herod, hwy a aethant drachefn i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Y nawfed llys. Dyma ddarllen o lyfr Ioan, y bennod gyntaf, yr adnod gyntaf hyd y bedwaredd, adnod ar 10. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw
oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Daeth dyn wedi anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag a'i dderbyniodd roedd iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi geni nid o waed, nac o wellus cnawd, nac o wellus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio'n ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab, yn dod oddi wrth y tad. Welen waw. A'r arglwydd fo gyda chi. Gweddiwn. Duw yr ymgnawdoliad. O Dduw sydd yn ein llenwi a llawenydd wrth i ni gofio yn flynyddol enid y unig fab, Iesu Grist,
yn ddyn. Caniatáu i ni, fel yr ydym yn ei dderbyn y nawr, fel ein gwaredwr a'n prynwr. Hefyd ei weld yn llawn ffydd a sicrwydd, pryd y daw yn farnwr arno. Yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân. Un Duw, byth bythoedd. Amen. Amen. Gweddiwn. Duw yn llyfaru. Rho i ni arglwydd glistiau i glywed a chalonau i wrando dy lais di uwchlaw lleisiau'r byd. Cymorth ni i'th glywed yn llyfaru trwy wirioneddau dy air, yng ngeiriau'r Beibl, ym mhregethiad yr Efengil ac y mywydau'r saint. Cymorth ni i'th glywed yn llyfaru yng ngenedigaeth dy fab Iesu Grist, yn ei fywyd a'i berson, yn ei ddysgeidiaeth byr, yn ei weithredoedd nerthol ac yng ngrym ei angau a'i atgyfodiad. Amen. Sanctaidd wyt ti, Dduw y Tad, a greaist bob peth drwy dy air. Sanctaidd wyt ti, Dduw y Mab, a weredaist y dynolryw o alltu'r twyllwch. Sanctaidd wyt ti, Dduw yr ysbryd glân, yr hwn wyt yn rhoi i ni fywyd a goleini. Amen. Ac ar yn gilydd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen.